ráðherra, sendiherra, orkumálastjóri, góðu gestir, velkomin á Ársfund Orkustofnunar. Fundurinn verður þessu sinni einungis sendur út á vefnum vegna COVID-aðstæðna, en að sjálfsögðu áttu fundurinn að vera fyrr og við byggumst við betri aðstæðum í haust, en svona er það. Dagskráin er fjölbreytt á venju og áhugaverð, bæði með innlendum og erlendum erindum. Þar má nefna ávarp ráðherra, orkumálastjóra, síðan verður fjallað um vetnishagkerfi, langtíma orkustefnu, orkuöryggi í 2 áttir, raforkuöryggi á heildsölumarkaði og orkuskipti í samgöngum. En fyrstur á dagskrá er ávarp ferðamála iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, gjörðu svo vel. Kæru ársfundagestir, það er mér ánægja að ávarpa ykkur í dag og opna Ársfund Orkustofnunar. Dagskrá fundarins er áhugaverð og kemur inn á nokkur mál sem eru hvað efst á döfinni á sviði orkumála innan míns ráðuneytis þessa dagana. Og þar ber fyrst að nefna langtíma orkustefnu fyrir Ísland. Hér á eftir fáum við kynningu á orkustefnu frá formanni stýrihóps mótun hennar. Og ég fagna því að sjálfsögðu að stefnan sé komin fram. Henni fylgir skýr framtíðarsýn sjálfbæra orkuframtíð. Það eru dýrmæt og mikilvæg tímamót að þverpólitísk sátt hafi náðst þessa framtíðarsýn, leiðarljós og 12 meginmarkmið Íslands í orkumálum. Stefnan nær til ársins 2050 og er fyrsta langtíma orkustefna fyrir Ísland sem unnin er með þessum hætti. Með stefnunni er stefnt að því að gæta hagsmuna núverandi sem komandi kynslóða, sjálfbær þróun höfð að leiðarljósi með jafnvægi á milli efnahagslegra, samfélagslegra og umhverfislegra þátta. Stefnan var unnin í þverpólitísku samstarfi og í samráði við almenning og aðra hagsmunaaðila. Það var lykilatriði að stefna í þessum viðkvæma málaflokki yrði mörkuð með breiðri samstöðu, samtali og samráði. Það gekk eftir og það eitt og sér er eftirtektarverður árangur. Orkustefna boðar sjálfbæra orkuframtíð og kveður á 12 meginmarkmið sem skiptast í 5 svið: orkuöryggi, orkuskipti, orkunýtni, umhverfisvernd og samfélagslegan ávinning. En hverju breytir orkustefnan? Breytir hún einhverju? Svar mitt við því er tvímælalaust já. Með henni fáum við skýra framtíðarsýn sem varpar ljós á það fjölmörgu forgangsverkefni í orkumálum sem við getum náð samkomulagi þvert á flokka. Það mun setja sterkara kastljós á þau verkefni en fram til þessa sem að stuðla hraðari framþróun. Dæmi slík verkefni eru til dæmis sterkari innviðir, jafn aðgangur á orku allt land, fjölnýting auðlindastrauma, breiðari áherslur í orkuskiptum, skýrari sýn á orkuþörf og orkuframboð á hverjum tíma og virkari orkumarkaður. Orkustefnan leysir að sjálfsögðu ekki öll ágreiningsmál, en hún leiðir fram hvað við getum verið sammála þegar við setjumst niður í einlægum vilja til að koma okkur saman grundvallarmarkmið. Það er ekki bara mikilvægt, heldur nauðsynlegur vegvísir til framtíðar. Stefnan segir ekki til hvað eigi að virkja mikið eða í hvað eigi að nota orkuna, enda er orkustefnan ekki atvinnustefna. Og það er almennt ekki inntak í orkustefnum annarra landa. Það verður því áfram sjálfstætt verkefni fyrir samfélagið að taka afstöðu til einstakra verkefna samkvæmt því regluverki sem gildir á hverjum tíma. Aðrar stefnur önnur markmið líka. En stefnan gefur leiðbeiningar þau sjónarmið sem við eigum að horfa til við þær ákvarðanir, til dæmis sjálfbærni, umhverfisvernd og samfélagslegan ávinning. Ég mun á næstunni leggja orkustefnuna fram á Alþingi sem skýrslu ráðherra til umræðu og næstu skref eru síðan að fylgja eftir þeim fjölmörgu verkefnum í orkumálum sem eru hafin nú þegar og móta bæði næstu verkefni og árangursvísa til að mæla hvern okkur miðar og þessi vinna er þegar hafin. Ég hlakka til að fylgja eftir áherslum nýrrar orkustefnu og hvet alla til að kynna sér efni hennar á vefnum orkustefna.is. Í öðru lagi vil ég hér nefna í tengslum við Dagskrá fundarins að fyrr í haust kynntum við skýrslu starfshóps ráðherra orkuöryggi á heildsölumarkaði fyrir raforku. Sú skýrsla markar að mínum mati einnig ákveðin tímamót og hér á eftir mun formaður starfshópsins, Kristín Haraldsdóttir,
fjalla nánar efni hennar. Starfshópurinn var vel mannaður og í skýrslunni að finna fjölda tillagna og gagnlegra ábendinga til úrbóta til að stuðla að auknu raforkuöryggi og virkari raforkumarkaði. Tillögur starfshópsins hafa verið teknar til frekari skoðunar og úrvinnslu. Og í því samhengi vil ég líka nefna að á þingmálaskrá yfirstandandi haustþings búið að boða frumvarp til laga breytingar á raforkulögum. Frumvarp í vinnslu í ráðuneytinu og væntanlegt í samráðsgátt stjórnvalda innan skamms. Í því eru fyrirhugað að fram komi nokkur efnisatriði sem að rekja má til skýrslunnar að því varðar raforkuöryggi. Í þriðja lagi hér á dagskrá eftir erindi frá sendiherra Þýskalands á Íslandi, herra Dietrich Becker, möguleika á samstarfi Þýskalands og Íslands á sviði vetnismála, sem ótrúlega spennandi verkefni. Framleiðsla og notkun á grænu vetni mjög ofarlega á baugi í Evrópu þessar mundir sem liður í orkuskiptum og aðgerðum á sviði loftslagsmála. Í því felast hugsanlega möguleikar fyrir okkur Íslendinga með okkar endurnýjanlegu raforkuframleiðslu og með okkar markmiði orkuskiptum og loftslagsmálum. Þau tækifæri ríma vel við áherslu okkar á stefnumótun jafnt á sviði orkumála, nýsköpunar og loftslagsmála. Og það sé raunhæfur möguleiki á að byggja einfaldlega upp nýja atvinnugrein á Íslandi auðvitað eitt og sér ótrúlega spennandi. Þetta spennandi málaflokkur og ég get sagt að frá því að í fyrri vikunni áttu fulltrúar íslenskra og þýskra stjórnvalda fund áherslur þjóðanna á þessu sviði og hugsanlega möguleika samstarfi. Þau mál nú til frekari skoðunar og hugsanlega tíðinda vænt á næstunni hvað það varðar. Það því vel til fundið að þessi þrjú atriði sem ég hef hér nefnt, orkustefna, raforkuöryggi og vetni, séu öll á dagskrá þessara ársfundar. Af öðrum málum til rétt að halda því til haga að það ýmislegt jákvætt að frétta á sviði orkumála. Það sáum við til dæmis skýrt fyrr í þessu mánuði þegar frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2021 og fjármálaáætlun fyrir árin 21 til 25 voru kynnt. Þar koma fram skýr áform ríkisstjórnarinnar aukin framlög til jöfnunar dreifikostnaðar raforku, flýtingu á jarðstrengjavæðingu og þrífösun dreifikerfisraforku og úrbóta á varaafli. Þessi verkefni styðja öll við þá stefnu okkar að tryggja öllum landsmönnum jafnan aðgang að raforku og efla innviði á landsvísu. Síðasti vetur gerði okkur öllum ljóst að innviðir okkar viðkvæmir og aðstaða landsmanna ólík gagnvart bæði orkuöryggi og orkuverði. Því mikilvægt að stíga afgerandi skref til úrbóta eins og lagt upp með í fjármálaáætlun. Hvað jöfnun dreifikostnaðar varðar lögð til 730 milljóna króna hækkun á framlagi til jöfnunar á næsta ári. Þar annars vegar að ræða 13% verðlagshækkun á jöfnunargjaldi og hins vegar 600 milljóna framlag úr ríkissjóði. Gangi þetta eftir með hlutfall jöfnunar dreifikostnaðar í dreifbýli samanborið við þéttbýli fara úr það bil 50% sem það í dag og ná 85% jöfnun. Það munar vissulega það. Hvað varðar jarðstrengjavæðingu og þrífösun dreifikerfis þá í fjármálaáætlun gert ráð fyrir að 500 milljónum verði varið úr ríkissjóði í að flýta fyrir þeim verkefnum þannig að þeim ljúki á 5 árum í stað 15 ára. Áætlað að jarðstrengjavæðingi muni fækka truflunum í dreifikerfinu 85% og að þær verði að mestu óháðar veðri. Á þessu ári var 100 milljónum króna varið úr ríkissjóði í verkefnið og það þegar hafið. Í fjárlagafrumvarpi 2021 og fjármálaáætlun jafnframt gert ráð fyrir sérstökum fjármunum í átak á sviði varaafls. En þær tillögur koma einnig úr átakshópi stjórnvalda uppbyggingu innviða. Að ræða 20 milljónir á ári yfir 3 ára tímabil sem fari að auka yfirsýn og eftirlit með varaafli og að hafa tiltæk stjórntæki til að bregðast við skorti á varaafli. Orkustofnun hefur verið falið það verkefni og það þegar hafið. Kæru ársfundagestir, ég vil að lokum þakka Orkustofnun fyrir gott samstarf og faglega stjórnsýslu á sviði orkumála. Á síðasta ári tók Orkustofnun nokkrum breytingum í kjölfar innleiðingar 3. orkupakka ESB og raforkueftirlit Orkustofnunar nú orðin sjálfstæð og aðskilin eining innan Orkustofnunar. Ég tel að þetta hafi almennt tekist vel og að ramminn utan eftirlit með starfsemi orkufyrirtækja og hagsmuni neytenda hafi styrkst að undanförnu. Mikilvægt að kröfur til aðila orkumarkaði séu skýrar sem á skil á milli ólíkra hlutverka fyrirtækja á sviði framleiðslu, sölu, flutnings og dreifingar. Víða vissulega enn verk að vinna á þessu sviði og brýnt að halda umræðum fyrirkomulag orkumála, aukna skilvirkni, einföldun og úrbætur lifandi á hverjum tíma. Og við þurfum að sjálfsögðu vera óhrædd við að ræða breytingar og gera breytingar í takt við hraða þróun
á ýmsum sviðum orkumála, þar sem margt mjög spennandi og verðmætt getur orðið til ef við höldum rétt að málum. Takk fyrir mig. Við þakkum Þórdísi fyrir afar áhugavert erindi. En næstur í dagskrá Dr. Guðni A. Jónsson með ávarp. Gjörðu svo vel. Ráðherra, herra Botschafter, Dietrich Becker, góðir ársfundargestir. Það hefur lengst í því að þetta erindi sem ég flyt núna verði flutt með hefðbundnum hætti á Ársfundi Orkustofnunar. Honum hefur verið eins og öðrum viðburðum í samfélaginu verið frestað, en nú okkur orðið mikið mál og eitthvað varð undan að láta, þannig að við ákveðum að halda ársfund með þessum hætti og ég vona að það verði ekki færri sem geti notið dagskrána fyrir vikið. Nú, árið 2019 þess verður sennilega minnst í sögu orkumála á Íslandi, annars vegar vegna óvæginnar umræðu og pólitískra átaka í aðdraganda afgreiðslu Alþingis á innleiðingu 3. orkupakkans, en líka mjög óvæginna veðurskilyrða í lok árs sem olli mikilli áraun á flutnings- og dreifikerfi raforku og rafmagnsleysi lengri eða skemmri tíma á mörgum stöðum á landinu. Í lok árs vorum við rækilega minnt á að við lifum í harðbýlulandi þar sem allra veðra von. Víða land stóðust innviðir raforkukerfisins ekki það álag sem skapaðist vegna forviðra með seltu og ísingu sem hlóðst á flutningsmannvirkin. Við viljum gera vel og að landsmenn búi við sem mest raforkuöryggi. Við megum hins vegar ekki blekkja okkur sjálf. Við verðum alltaf að vera viðbúin því að hvar sem á landinu geti rafmagnsnotendur þurft að þola rafmagnsleysi til lengri eða skemmri tíma. Á hverju heimili þarf að vera til viðbúnaður þannig að menn geti haft reiðu ljós, verið í fjarskiptasambandi og hlustað á útvarp og þar sem búa afskekkt og þar sem búast við að samgöngur geti lokast lengri tíma. Þarf líka að vera fyrir hendi varakynning og einfaldur búnaður til matargerðar. Konur sem eru komnar nálægt fæðingu og sjúklingar sem gætu þurft bráða læknisaðstoð ættu að flytja sig nær þéttbýlinu þegar spáin vond. Endanlegt öryggi okkar samsett úr mörgum þáttum þar sem bæði líkindin á áföllum og einnig sá viðbúnaður sem við höfum til að mæta þeim vega þungt. Í upphafi árs 2020 kom niðurstaða sérstaks átakshóps eins og ráðherra nefndi stjórnvalda, þar sem Orkustofnun var falið að kanna ástand varaafls á landinu og gera tillögur uppbyggingu þess og annan viðbúnað til að mæta hugsanlegum áföllum til framtíðar. Það ljóst að sú styrking og sú endurnýjun flutningsvirkja sem nú ráðgerð, sérstaklega á Norðurlandi, mun veita betra grunnöryggi en við höfum nú. Það breytir hins vegar ekki því að það krefst töluverðra fjárfestinga að bæta öryggi þeirra byggðarlaga sem búa við veikar tengingar við flutnings- og dreifikerfið. Einnig þarf að huga því að rekstur varaafls yfir lengri tíma bæði vandasamur og kostnaðarsamur og slíkur búnaður getur gefið falskt öryggi ef eldsneytisbirgðir eru ótryggar og ef viðhaldi og reglulegum prófunum ekki sinnt. Þannig má álykta að þar sem áföll eru algeng og oft reynir á varaaflið getur að vera mun öruggara en þar sem áföllin koma á 30 ára fresti. Atburðarás síðustu ára með viðvarandi offramboði og verðlækkun á áli og heimsmarkaði hefur leitt hugann að því hvernig samkeppnisstaða íslenskrar endurnýjanlegrar orku í alþjóðlegu samhengi. Mikill meirihluti orkufreks iðnaðar rekinn á kolaorku í alþjóðlegu samhengi. Kolaorkuver losa rúmlega 1,2 kíló af koltvíoxíði fyrir hverja kílóvattstund sem við nota. Miðað við núverandi tækni má áætla að kolefnisgjald þurfa að vera $90 bandaríkjadalir á hvert tonn eða 9 cent á hverja kílóvattstund til þess að raforkuframleiðendur sjái sér hag í að safna og farga kolefni. Ný tækni
sem heitir Carbfix hefur nú verið þróuð og prófuð á Hellisheiðinni. Að uppfylltum forsendum samsetningu berggrunnsins og aðganga vatni til niðurdælingar getur kostnaður vegna beinnar koltvíoxíðsförgunar verið lægri en 30 bandaríkjadalar á tonn eða 1/3 af því sem heimsbyggðin ráðgerir að fara út í núna. Og þetta fyrir mér stærstu fréttir liðin ára í okkar orkumálum og okkar þróunarstarfi í orkumálum. Ef heimsbyggðin gerir alvöru úr því að fylgja eftir markmiðum sínum minnkun kolefnislosunar, þá nokkuð augljóst að rekstur kolaorkuvera til þess að framleiða rafmagn til orkufreks iðnaðar mun til lengri tíma litið ekki vera samkeppnisfær við raforkuver sem nú í boði á Íslandi. Sjálfsagt verður eitthvað byggt af nýjum kjarnorkuverum en þeir sem þau fjalla hafa miklar áhyggjur á háu verði sem þarf að vera á orkunni til að dæmi gangi upp, til viðbótar við þann samfélagslega óróleika sem bygging kjarnorkuvera hefur í för með sér. Skulum muna það að í Japan eru ennþá 30-50 gigavött af kjarnorkuverum sem ekki fá að starta starfsemi sinni aftur vegna þess að fólk samþykkir það einfaldlega ekki eftir það sem á undan hefur gengið. Það má í mörgum tilfellum leiða líkur að því einingaverð sólarorku og vindorku hefur farið stöðugt lækkandi síðustu árin og skapað mjög erfitt samkeppnisumhverfi til dæmis fyrir kolaorkuver á meginlandi Evrópu. Þetta lága verð hefur skapað mikinn áhuga á að nýta vindorku á Íslandi þar sem náttúrulega forsendur eru með því besta sem gerist í heiminum. Þarna verðum við þó að hafa í huga að sala vind- og sólarorku erlendis hefur víðast forganginn á netið og orkufyrirtækin í sumum tilfellum skylduð til að kaupa framleiðsluna á fyrirfram ákveðnu verði. Það má í mörgum tilfellum leiða líkur að því að vind- og sólarorka og þá sérstaklega vindorka frá hafstöðum séu ekki að greiða sinn réttmæta skerf fyrir tengingar við meginflutningskerfið eða þann kostnað sem hlýst af því að geta mætt miklum breytileika í afli. Kolaorkuver og kjarnorkuver sem þurfa að borga fyrir orkugjafann verð sem löngum stundum getur legið yfir því verði sem fæst fyrir raforkuna, standa þannig rekstrarlega mjög höllum fæti. Niðurstaðan að verð á hrávörum og raforku getur lækkað tímabundið á heimsmarkaði en mestu líkindin að markaðurinn muni leita nýs jafnvægis og þá verði samkeppnisstaða íslenskrar endurnýjanlegrar orku almennt góð. Hversu hratt það gerist mun að verulegu leyti ráðast af því hversu hratt heimsbyggðin nálgast nauðsynleg markmið í loftslagsmálum. Margir hafa horft til þess að losun gróðurhúsalofttegunda og mengun í stærri borgum hefur minnkað vegna þess að starfsemi á mörgum sviðum hefur verið lokað tímabundið. Ef við lítum á afleiðingarnar fyrir efnahagur ríkja og lífsafkomu fólks, þá kennir þetta okkur þó eitt. Allar hugmyndir að ráða bót á loftslagsmálunum með því að fátæktarvæða heimsbyggðina eru bæði fáránlegar og hættulegar. Umræðan hér og erlendis snýst mikið það hvers konar verkefni við eigum að styrkja og til þess að efla og hraða efnahagsbata að faraldrinum loknum. Við búum svo vel hér á Íslandi að eiga mikið bunka af mjög álitlegum nýsköpunarverkefnum tengdum vistvænni orku og orkutengdum iðnaði sem geta haft mikil áhrif til minnkunar og losun gróðurhúsalofttegunda. Þar má nefna djúpborun, nýjar gerðir skauta fyrir álframleiðslu, Carbfix og Sulfix sem ég nefndi áðan, vistvæna sementsframleiðslu, áburðarframleiðslu, dreifða áburðarframleiðslu og margt fleira. Og þannig að þriðju algengustu nýsköpunarverkefni sem koma til álita hjá tækniþróunarsjóði eru einmitt verkefni tengd orkuiðnaði. Með nýjum ákvörðunum Evrópusambandsins og sérstaklega Þýskalands vetnisvæðingu iðnaðar og orkukerfa má ætla að næstum botnlaus eftirspurn eftir grænu vetni munu myndast á næstu árum. Við höfum alla burði til slíkra framleiðslu sem skapar nýja möguleika til þess að nýta betur núverandi raforkuframleiðslu, nýta nýjar orkulindir og bregðast við sviptingum á hrávörumarkaðnum sem geta haft áhrif á raforkumarkaðinn hjá okkur. Ég vil að lokum þakka starfsfólki Orkustofnunar þá miklu ábyrgð og fórnfýsi sem þeir hafa sýnt við að bregðast í kórónufaraldrinum, sýna mikla aðgát við smitvarnir
og leita allra ráða til að halda starfseminni gangandi sem allra best. Þegar ég lít tilbaka yfir síðustu mánuði sé ég að flest hefur virkað og flókin samstarfsverkefni með aðkomu margra hafa sumhver unnist hraðar og betur heldur en ella í þessu umhverfi. Og ég vil að lokum þakka ráðherra og ráðuneyti, nýsköpun og atvinnuvega og ferðamála fyrir gott samstarf á árinu og auðvitað eru það eru nýjar áskoranir sem mæta okkur á hverju ári sem við þurfum að glíma við og breyta lögum og reglugerðum og það hefur verið gott samstarf og frjótt og það vil ég þakka fyrir. Ég vil þakka ykkur sem að hlýðið á þetta á netinu, góðir ársfundagestir og vona að þið fáið notið dagsins hér því að hér verða mörg áhugaverð erindi. Takk fyrir. Ég þakka orkumálastjóra fyrir afar fróðlegt erindi. Næst á dagskrá vetnishakkeri, möguleikar á samstarfi Íslands og Þýskalands og það Dietrich Becker, sendiherra Þýskalands á Íslandi. Please. Minister, ladies and gentlemen, as you kept your language so complicated over the last 1,000 years, I have to address you in English and can't say a word in Icelandic. I apologize for that. Can Iceland be a partner in building up the hydrogen economy in Germany is one of the questions we want to discuss today. The answer is simple, yes and no. In Germany, the perception of Iceland is a beautiful country, fantastic people, very advanced society, a democracy, a lighthouse of human rights, a true perception. At the same time, the perception of Iceland is abundance of energy, especially geothermal. But as I learned when I came to Iceland, this is wrong. It is wrong, especially if you look at hydrogen. It would be in abundance if you spoil the highlands. And geothermal is limited. And Iceland is also considered in Germany as the country of the renewable energy. Hot springs, swimming pools, district heating, no carbon shame necessary if you are in Iceland. Well, true and untrue. Do not look at the carbon footprint of Iceland, which includes car traffic, fisheries, whale watching, and heavy industry. The carbon footprint per capita in Iceland is 12.6 tons per person, and not looking at land use and land use change. In Germany, the footprint for one person is 10 tons, so less than in Iceland, where you have abundance of geothermal energy for heating. In Germany, heating still is done mostly on gas and even coal. Nevertheless, Iceland remains a dream destination for Germans, luckily. But to get the picture complete and to later look into the possibilities of cooperating, one has also to see the figures, like inhabitants. 360,000 Icelanders compared to 84 million inhabitants of Germany. So Germany is 230 times bigger by population than Iceland. The territory of Iceland is 103,000 square kilometers. The territory of Germany is 357,000 square kilometers. That's 3.4 times bigger than Iceland in Germany, but with a much higher population. Looking at the electricity production, the figures are also very interesting. Iceland has a capacity of 2.7 gigawatt of installed electricity production capacity. This is 1.75% of the production capacity in Germany. 1.7% only. Electricity production in Iceland was around 20
terawatt hours a year, which is 4% of the production in Germany. Germany has a production of 500 terawatt hours of electricity approximately a year. However, the picture is still more gloomy if you look at the overall energy consumption in Germany. Whilst with electricity, 50% are already made by renewable energy, which is a lot, the overall energy consumption in Germany from renewables is only 17%. The overall energy consumption in Germany is a figure which is unimaginable, 2,300 terawatts a year. This is 100 times the production of electricity in Iceland. So the electricity production in Iceland would be in comparison to 1% of the electricity, of the overall energy consumption in Germany. These figures we have to bear in mind if we think about cooperation between Iceland and Germany in this area. So let me come to a first conclusion. Iceland's contribution to climate change mitigation is minuscule because of the size of the economy. Even if Iceland becomes carbon-free. Closing down the aluminium industries, for instance, would otherwise lead to carbon leakage. The same applies to data centers. So it is unfair to blame the Icelanders for their high energy consumption, given the fact that Iceland is a cold country, distances are long, and aluminium smelters are providing at least somehow cleaner aluminium than if it were produced on a coal-based economy. At the same time, it is also impossible to base an industrial powerhouse like Germany, the workbench of Europe, with 84 million inhabitants, in a flat continental geographical setting to a carbon-free environment immediately without importing energy. So Germany will always have the necessity to import energy, which should be in future be from renewable. So blaming Iceland and Germany to their carbon footprint is unfair. We have a common problem, Iceland and Germany, and we do our utmost together to mitigate climate change. The willingness is high, but we have to be realistic of the situation in which we are in. The main conclusion is Iceland will not be able to solve the energy problems of Germany or even Europe, if we look at the figures. But now, the aim of the European Union is to become, in 2050, carbon neutral. Some recent voices in Germany even said that major industrial powers must be carbon-free within 15 years to reach the 1.5 degrees aim of COP21. Is this realistic to reach this aim of 1.5% degrees only of heating the planet? Technically, perhaps, but politically, this will be very difficult. If you imagine that still in 2019, 35% of the general energy consumption in Germany came from oil, 18% from coal, and 25% of gas, the shift now to become carbon-free is gigantic and politically almost impossible. What are the political problems? One of the political problems, for example, is the employment still in coal industry in Germany. The decision was taken now to phase out coal in Germany. No more coal mining in Germany within the next 20 years. This is a difficult political process which causes lots of unemployment in certain difficult areas which are already remote and in decline. So huge efforts have to be done. The same applies to the steel industry.
The German steel industry is on a highly competitive world market, difficultly coping with other economies which have cheap energy. But nevertheless, you would like to turn our steel industry into a green steel industry. The estimates are that this requires 35 billion of euros of investment into the steel industry to make it a green steel industry. The willingness is there. Our Minister of Economy, Altmaier, has announced a couple of days ago that the German government will finance this change to green steel production. Another political problem we have to tackle, especially on the level of the European Union, is the question of carbon leakage. I managed already the aluminium industry of Iceland. If Europe goes green, we will have perhaps a shift of energy-consuming industry going to other countries, and while there's the elephant in the room always if we discuss this, is China. The aluminium industry of Iceland has a huge competitor in the Chinese aluminium industry. We are competing with them, and nobody believes that China is a carbon-free economy soon. So carbon leakage is a major problem. How can we do this? How we can become carbon-free in Europe and in Germany? Germany is not blessed with hydro. Solar is not efficient in Germany as well. It's installed, but it is still more efficient in tropical countries. Wind, the preferred option, but wind generators run more and more in the problem of acceptance in Germany, in a highly and densely populated country. Nobody wants to have a wind generator now in Germany in its backyard. And if you have followed the political discussion in Germany around the wind energy development, this is one of the biggest political problems in developing renewable energies these days. Offshore wind parks might be an option, but if you look at the map, and if you look on the map of the exclusive economic zones of Germany and other countries, you will see it's minuscule. And I just yesterday looked at a map of the planning for installing more wind parks offshore in the exclusive economic zone of Germany. You will see in the future there will be only wind parks. There is nothing left. There are some small natural reserves, Natura 2000 zones, but basically the whole part of the North Sea belonging to Germany will be covered by wind parks. Nevertheless, Germany has established more than 61 gigawatt of capacity of wind energy. Compared to the installed electricity generation in Iceland, then you see this is gigantic, and this is done in a densely populated country. For instance, the city or state of Bremen, with just 325 square kilometers, this is Reykjavik and Kopavoga together, has installed 198 megawatts of wind energy capacity. Nevertheless, 25% of the electricity consumption in Germany in 2019 came from wind energy. This is a success story, but doing more will run into huge acceptance problems. But there is no alternative. We have to overhaul our economy without cutting into the welfare and the living standard of the population, which is not acceptable as well. So there is no alternative for Germany than importing energy also in the future, but this must be carbon-free. Is there a solution? Yes, there looks to be a solution for a problem which is explained as storing and transporting renewable energy from other countries. How do you store electricity is still one of the major technical problems, but there is one possibility to store renewable energy and transport it around the whole globe, which is hydrogen. Politically,
the question is a different one, which is from which country Germany would like to import hydrogen, and from which country Germany will become dependent in the future through the energy imports. I have an answer, personally, just in brackets. I prefer Iceland. Hydrogen also can be a solution for other areas than just simply the answering to the import question. It's the question of using renewable energy in transport, where batteries are too heavy. Batteries are too heavy, for instance, in heavy trucks, in air traffic, and also in shipping. They seem to be not the option, but there also hydrogen can be the solution. So hydrogen might be the solution for the energy question of the future of Germany. One could wonder why this was not done before. I looked into the history and I realized that in 1966, General Electric had the first prototype of a fuel cell powered van. In the 1990s, Mercedes-Benz presented his NECA 4 based on hydrogen, which had already a reach of 450 kilometers. But the time at this point, in 1919, was not ripe. Coal and oil were still too cheap, and climate change not an issue. This has changed. In 2020, it seems that this is the turning point. Hydrogen is suddenly high on the agenda. The reasons are already explained. The EU, France, and other countries have released their hydrogen strategy. The EU Green Deal can give an enormous push for a market uprun of hydrogen. The market uprun of hydrogen is the key question. Technology is available. We have solutions seen over the years. Iceland is also a technology holder in hydrogen and also in other technologies which are based on electricity and hydrogen for example, like synthetic fuel. This mark of vulcanol is fantastic, by the way. Who has thought about vulcanol? It really gives the sense of being Icelandic and at the same time very good fuel. So, but there might be a misperception which has also hampered the development of hydrogen over the last years. The misperception that it was basically used for transportation. And then there's the chicken and egg problem with hydrogen. If you have no filling stations for hydrogen, you will not buy a car which runs on fuel cells. If you have no fuel cell cars in abundance, then you will not install the system of filling station. So this was a chicken and egg problem, but I think it was also a misperception if you look at hydrogen as a solution only for transport. Hydrogen is today already a commodity widely used in industry. So we have the production of grey hydrogen, for instance, in Germany already as a commodity since a long time. There is a pipeline of 240 kilometers for hydrogen already in some industrial areas in Germany. Hydrogen is a commodity, but hydrogen on the same time is produced on the basis of grey hydrogen, meaning it is only produced on the basis of gas, of natural gas. Hydrogen can be used especially in chemical processes, and as already mentioned, the steel industry. Hydrogen will be a very important commodity for the steel industry. The market for hydrogen is already there. So the chicken and egg problem does not exist. The chicken and egg problem has been overcome if you look into other appliances for hydrogen than in transport. Having this realized, the German hydrogen strategy, which was released this year, shows the determination to support especially the industry to replace grey hydrogen by green hydrogen, to create the legislative framework for this
and also to support pilot projects. The need for the hydrogen strategy, as I already said, came clear when we looked in the COP21 targets, which will only be reached when we really go to a hydrogen economy. But now there is the biggest problem. The biggest problem is the production of green hydrogen. The target by the German hydrogen strategy is to install 5 gigawatt of electricity for producing green hydrogen. This shall be done in Germany. Well, 5 gigawatt is approximately twice the installed capacity of Iceland. How can we do this? I think it will be very difficult, especially if you look in some other countries which are blessed by geography, and sometimes it's ironical. The big oil producers, for example, UK and Norway, they have not only bigger exclusive economic zones, but also in addition, they can use the potential of hydropower in the case of Norway, and they are also looking now in the technology of CCS, carbon capturing and storage. Norway is at the moment planning huge projects to pump carbon dioxide in the former gas fields. German industry is looking into these projects to cooperate with Norway to produce so-called blue hydrogen, which is hydrogen producing from natural gas and at the same time to engage in carbon capturing. Norway is also engaging with the Netherlands in building such a system. So our rich Norwegian cousins are very well progressing already in this area and are on the way to turn into a hydrogen economy. Developments are very fast. Scaling must be done as soon as possible. From pilot projects, we have to come as soon as possible to really integrated systems. Another pilot project, for instance, is running in Schleswig-Holstein. It is called Westküste 100, West Coast 100. It integrates a refinery, classical fossil refinery, with the heating and gas supply system of the city of Heide, small town on the west coast of Germany, and also cooperates with Lufthansa and the airport of Hamburg. In this way, the refinery at Heide is producing, on the basis of wind energy and hydrogen, a synthetic fuel which can be used by aircrafts in Hamburg airport. Another example is the city of Hamburg Transport is currently tendering 50 hydrogen buses. Okay, I spoke about transport as perhaps a misperception that this is the main appliance for hydrogen. But taking the example of Hamburg Transport, it shows that there's again the willingness to really go into hydrogen. Before it was some pilot projects, but now they are scaling it up to 50 buses. What I heard from them, the main problem is for them to get real green hydrogen. So whilst there are lots of appliances, the market, the production of green hydrogen is a problem. Let's have a look on air trade, for instance, and I think this shows also the dilemma where Iceland is in. Iceland is a country which economy was based for a long time and will be also in the future on tourism. Coming to Iceland is always a long-haul flight. Can this be green? No, not with the technology we have in place now. But it can be green if you look onto hydrogen and the power-to-X technology. Creating synthetic fuel being used at Keflavik Airport on the basis of hydrogen produced by renewable energy in Iceland could turn
the airport of Keflavik into a real green airport, and you could maintain your image of an ecological, clean country. The Icelandic company Carbon Recycling International has shown that they are holding such a technology. Iceland is advanced as a technology holder in many areas, and Icelandic engineers have shown in geothermal and in other areas that they are capable to integrate systems into larger energy producing technologies. So I think Iceland is not perhaps the producer of bulk carbon, green hydrogen, but Iceland is a technology holder and can be in any case a partner of Germany for implementing its hydrogen strategy on the basis of their technology. I would invite the Icelandic engineers and companies to go into this area and to look how they can also tap on the money and the financing which is available on the level of the European Union, but also on the level of the German federal state. Germany is currently seeking partners for the production of hydrogen. And the focus are countries with high potential of renewable energy and being negatively hit by the phasing out of oil and gas. Morocco and Algeria, for instance, are countries where the German government is looking at developing energy partnership to go for hydrogen. Also countries like Chile or Australia are considered as potential car partners for the future reliable import of hydrogen. So distance does not play a role. Unfortunately, when I studied the document of the German hydrogen strategy, I've never seen Iceland mentioned. Why? I was wondering, especially if you look into history, approximately 30 years ago, it was already discussed between the city of Hamburg and Iceland to cooperate on the import of hydrogen. Perhaps Iceland is considered to be too small. Yes, you are small, but you have a huge potential. And I would argue we need reliable partners, Germany, technology holders, countries of experience, countries which are also looking to diversify their economy, countries who are looking for new customers for their energy, but also countries which are close and which are politically stable. Close partners we need in this market run-up of hydrogen. So hydrogen, Iceland might not be the potential producer of the commodity, but Iceland is a partner in holding the technology. Let me make a final summary. The current installed electricity generation capacity in Iceland is too small in comparison to the needs. But for 360,000 Icelanders, to have only a small share in the global market or in the market for 84 million people looking for green hydrogen might be a huge chance. Iceland will not solve energy problems of Germany or Europe, but Iceland can provide its share and Iceland can prosper as a carbon negative country. It can become a technology holder, especially in integrating systems. But the clock is ticking for climate change and also for us becoming together the avant-garde of a hydrogen economy and technology. I'd like to ask, where is the Icelandic hydrogen strategy? Unfortunately, the minister had to leave, so we should ask her, where is the hydrogen strategy of Iceland? The people of Iceland should have a knowledge-based choice and decide their future in participation in the hydrogen world, in which way and on which basis. Iceland will in any case have to make a sovereign political decision whether it will use its potential for renewable energy to more contribute to climate change mitigation.
One will ask perhaps one day, Iceland, why haven't you used your renewable energy potential to mitigate climate change more and help those who are on this densely populated continent to reach the climate, the aim of becoming 2050 carbon free. Thank you very much. Thank you, Mr. Ambassador, for very interesting presentation. Næsta dagskrá langtíma orkustefna fyrir Ísland og það Guðrún Sævarsdóttir, dósent við HR og formaður starfshóps mótun orkustefnu sem flytur. Gjörðu svo vel, Guðrún. Ágætu áhorfendur, Guðrún, eins og gengur gerast á þessum tímum, þá gátu ekki allir verið viðstaddir af ýmsum ástæðum tengdum COVID og hún ætlar að flytja sitt erindi frá sinni heimastöð og það einhver smá tæknilegir örðugleikar sem við ætlum að leysa en það á ekki taka langan tíma. Gjörðu svo vel. Ég búin að deila skjánum, hefur það ekki tekist?
Er ég á vitlausum tímsfundi? Er eitthvað frosið ykkar megin? Ég er búin að deila skjánum. Hefur það ekki tekist? Heyrðu, ok. Þá held ég að þetta sé komið, mér óhætt að byrja. Er ég á vitlausum tímsfundi? Já, gjörðu svo. Ég þakka fyrir boðið að koma á Ársfund Orkustofnunar til þess að kynna niðurstöðu þessarar vinnu starfshóps um mótun orkustefnu fyrir Ísland. Því miður þá gat ég ekki komið í hóldinu. Ég er að ljúka bráðum sóttkví en við skulum gera okkar besta með aðstoð tækninnar. Það er bergmál, ég heyri bergmál. Allavega. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þá kemur fram að langtíma orkustefna verði sett á kjörtímabilinu í samráði við alla þingflokkana. Og það var settur saman starfshópur sem var mannaður fulltrúum allra flokka á Alþingi og að auki voru líka skipaðir fulltrúar 4 ráðuneyta. Og þessi mynd hérna er af fyrsta fundi starfshópsins sem var í júní 2018. Og þess að við sjáum það var þetta vel mannaður hópur. Við fengum skipunarbréf þar sem var dregið fram hvert verkefni væri og það var í fjölmörgum liðum og margt sem okkur var falið að gera. En meðal annars þá áttum við að svara því hvernig við uppfyllum orkuþörf og orkuöryggi með ábyrgum hætti, hvernig við fjöllum ítarlega flutningskerfi og dreifikerfi raforku, hvernig við styðjum við skynsamlega atvinnustefnu og líta á samspil orkumála við aðrar lykilatvinnugreinar. Styðjum við aðgerðir orkuskipti og aðgerðir á sviði loftslagsmála og svo að huga möguleikum nýrrar tækni og orkuvinnslu. Og að lokum, síðast en ekki síst, þá eigum við að endurspegla 3 víddir sjálfbærrar þróunar. Þegar við vorum nýbyrjuð með verkefnið, þá var við boðið á stóra fund hjá Samorku, þar sem við vorum að kynna bara vinnuna á ferli sem við fórum eftir. Og þar var, meðal annars kynnt orkustefna Noregs og svona, og svo var farið í gegnum þessa vinnu hjá okkur. Og í lokin þá var fólki falið að slá inn á símann sinn þau orð sem þeir vildu láta orkustefnuna taka á og mynda svona orðaský og við sjáum hérna hvaða áherslur komið frá salnum. Þetta var stór fundur, eitthvað á 200 manns kannski eða á annað 100. Og að áherslan á orkuöryggi, sjálfbærni, hagvöxt, náttúruvernd, hagkvæmni, hitaveita, orkunýting, verðmætasköpun og sæstrengur, samkeppnishæfni, allt þetta sem að orkustefna þarf að fjalla um. Við unnum þetta þannig, við hittumst fyrst í júní 2018 og þarna voru fulltrúar allra flokka á þingi, auk atvinnuvega nýsköpunarráðuneytis, umhverfis- og auðlindaráðuneytis, fjármála- og efnahagsráðuneytis og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis. Og fyrsti veturinn fór í að við sátum saman á eins konar orkuskóla. Við héldum marga fróðlega fundi, ýmsa þætti orkumála og voru haghafar og sérfræðingar fengnir til þess að miðla efni og þetta var mjög gott og gagnlegt efni inn í vinnuna og starfsmenn Orkustofnunar lögðu sannarlega sitt af mörkum þar ásamt fjölmörgum öðrum sérfræðingum og haghöfum og við hugsaum þetta eins konar orkuskóla eins og ég sagði til þess að taka stöðuna í íslenskum orkumálum og til þess að allir nefndarmenn hefðu líka ákveðina sameiginlega breiða þekkingu á þessu sviði sem við áttum að fara að móta stefnu Vorið 2019 fórum við síðan með starfið í samráðsgátt og fengum þar mjög gott innlegg frá haghöfum fjölmörgum.
Síðan var grænbók unnin upp úr samráðsferlinu en sumarið 2019 hófst síðan sjálfstefnumótunin og við byggðum á lýðræðislegri ákvarðanatöku. Þetta er náttúrulega mjög breiður hópur, fulltrúar allra sjónarmiða, allir stjórnmálaflokkarnir með sinn fulltrúa þarna. Þannig að til þess að ná saman einhverja niðurstöðu þá þurftum við fyrsta lagi að vera með einhvern sameiginlegan upplýsingagrunn og síðan vinna þetta eftir einhverju ferli þannig að við gætum í raun og veru náð utan allt það sem við værum sammála og gætum sett inn í svona stefnu. Og við byrjuðum á gulamiðafundum þar sem við drógum fram áherslurnar og kusum hvað það var sem skipti mestu máli og hvernig það ætti að orða það. Jafnframt þá skrifuðu nefndarmenn texta ýmis viðfangsefni sem síðan var notaður inn í skýrsluna. Þannig að mikið af textanum í skjalinu er frá nefndarmönnum sjálfum. Síðan, upp úr áramótum síðustu, þá vorum við að vinna í sjálfum textanum og áttum fjölmarga fundi þar sem var farið yfir hverja málsgrein og í rauninni var engri málsgrein í stefnunni lokað nema allir fulltrúar á fundurum sættu sig við hana. Ef ykkur var ósáttur þá tókum við hann til hliðar og ræddum aftur á næsta fundi. Og með svona vinnu náttúrulega þá fær enginn allt sem hann vill, þannig að enginn fékk allt sitt í gegn, en samt sem áður er niðurstaðan sú að allir í starfshópnum gátu sætt sig við niðurstöðuna. Og það er alveg, þetta var einvala lið sem var í þessum starfshóp, það var frábær samvinna og allir lögðu sig einlæglega fram við það að ná þessari niðurstöðu, að við gætum virkilega landað stefnu sem nær utanum þá sýn sem við getum náð saman Og ég vil líka færa sérstakar þakkir til starfsmannahópsins sem eru Erla Gestsdóttir, sérfræðingur hjá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu og Kristinn Hjálmarsson hjá Notera sem er núna starfsmaður Háskólans í Reykjavík. Eitt af því fyrsta sem við mótuðum í þessu starfi var framtíðarsýnin og hún tók eiginlega engum breytingum í gegnum ferli, það kannski örlítið hnika til orðalagi en þetta er sú framtíðarsýn sem við settum niður fyrir meira en ári síðan. Og hún er sú að Ísland er land hreinnar orku þar sem öll orkuframleiðsla er að endurnýjanlegum uppruna. Endurnýjanleg orkuframleiðsla gegnir grundvallar hlutverki í baráttunni gegn loftslagsvánni. Orkan er nýtt með sjálfbærum hætti, samfélagi og almenningi til hagsbóta. Allri orkuþörf er mætt með öruggum hætti til lengri og skemmri tíma. Landið er leiðandi í sjálfbæri orkuvinnslu, orkuskiptum, orkunýtni og skilvirkri fjölnýtingu orkugjafa. Sátt ríkir vernd náttúru og nýtingu orkuauðlinda enda umhverfisáhrif lágmörkuð. Samfélagslegur ábati af orkuauðlindum er hámarkaður og þjóðin nýtur ávinnings af því. Orkan er hreyfiafl fjölbreyttrar atvinnustarfsemi þar sem er jafn aðgangur á landsvísu að orku á samkeppnishæfu verði. Þjóðin býr yfir framúrskarandi þekkingu og framsækni í orkumálum sem skilar sér í gróskumikilli verðmæta og nýsköpun. Og það er þetta er mjög efnismikil framtíðarsýn, hún er metnaðarfull en hún rauninni nær að miklu leyti utan það sem að síðan kemur fram í stefnunni og hún endurspeglar framtíðarsýnina. Við settum niður 12 markmið sem að kallast á við undirkafla í orkustefnuskjalinu og þau eru að orkuþörf samfélagsins sé ávallt uppfyllt, innviðir séu traustir og áfallaþolnir, orkukerfi fjölbreyttara, Ísland óháð jarðefnaeldsneyti og höfum þá lokið orkuskiptum á landi, hafi og í lofti í síðasta lagi 2050, vonandi fyrr. Orkunýtni er bætt og sóun lágmörkuð, auðlindastraumar fjölnýttir, gætt að náttúruvernd við orkunýting og umhverfisáhrif lágmörkuð, nýting orkuauðlinda er sjálfbær og þjóðin nýtur ávinnings af orkuauðlindum, orkumarkaður er virkur og samkeppnishæfur og jafnt aðgengi er allt landið. Síðan er þetta sett upp á myndrænan hátt en þegar við erum að tala um orkuna þá getur hún verið raforka, varmi eða eldsneyti fyrir
fyrir samgöngur og flutninga. Auðlindin getur verið vatnsafl eða jarðvarmi, vindur, sólarorka og fleira eða lífmassi og afgas. Og þeir sem að nýta orkuna eru fyrir raforkuþjónustu er það þá iðnaðarframleiðsla, hleðslustöðvar, afurðavinnsla, gagnaver, lýsing og hitun húsa. Varminn er nýttur sannarlega í hitun húsa og sundlaugar, snjóbræðslu og beint í iðnaðarferla. Og samgöngur í lofti á láði og legi reiða sig á eldsneyti af einhverju tagi. Og framtíðarsýnin okkar er að orkuframtíðin okkar er sjálfbær. Þannig að Ísland er land hreinnar og öruggrar orku sem er hreyfiafl fjölbreyttrar atvinnustarfsemi og samfélagslegur ábati er hámarkaður og þjóðin nýtur ávinnings af orkuauðlindunum. Og við höfum sátt náttúruvernd og nýtingu. Stefnan sjálf hvílir á 5 stoðum sem eru orkuöryggi, orkuskipti, orkunýtni og sparnaður, samfélag og efnahagur og umhverfi. En í raun þá lítur svo á að orkuskipti og umhverfi tali þarna mjög saman af því að orkuskiptin eru til þess að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum. En jafnframt ef við förum yfir á innlent endurnýjanlegt eldsneyti þá að stuðla orkuskiptin að orkuöryggi fyrir Ísland. Og ef við skoðum aðeins hvað er lögð áhersla á í hverjum þætti, orkuöryggi snýr það að orkuþörf samfélagsins sé ávallt uppfyllt og við séum þá að bæði íbúar og samfélag njóti orkuöryggis að framboðið mæti þörfum, almenningur sé í forgangi ef eitthvað kemur upp á. Ef það eru markaðsbrestir þá er hægt að grípa inn í markaðinn og að orkukerfið sé áhættuþolið hvað varðar náttúruvá og fleira. Að það sé skýr ábyrgð á stöðunni í kerfinu og það sé stöðuleiki og fyrirsjáanleg þróun, að leyfisveitingaferli séu skilvirk og öll ferli á vegum opinberra aðila séu skilvirk og taki ekki á langan tíma. Og innlend orka, líka í samgöngum, eykur orkuöryggi. Inn í þessu erum við náttúrulega að tala um flutnings- og dreifikerfi fyrir raforku. Við erum að tala að hitaveitukerfin þeim sé viðhaldið og að það sé gengið forða með sjálfbærum hætti þannig að þau endist í lengri tíma. Þannig að það er mjög margt sem fellur undir orkuöryggi. Líka eldsneyti, þangað til að við erum komin yfir á endurnýjanlegt innlent eldsneyti fyrir samgöngur og flutninga, þá þurfum við líka að hafa öruggt aðgengi að því eldsneyti sem við notum fram að þeim tíma. Orkuskipti snúa þá að því að Ísland verður óháð jarðefnaeldsneyti og þau verða á landi, hafi og í lofti og nýtum að sem mestu leyti innlent eldsneyti en við munum í rauninni ekki velja einhverja ákveðna tæknilega lausn, að hvatarnir okkar verða tæknilega hlutlausir og svo endum við með því að taka upp þær tæknilausnir sem eru skilvirkastar og nýtnastar. Og orkuskiptin geta bætt efnahag, umhverfi og lífsgæði og í raun geta orðið til þess að byggja upp nýja atvinnugrein, innlendan umhverfisvænan eldsneytisiðnað. Orkunýtni skiptir miklu máli og orkusparnaður af því að í öllu sem tengist orkumálum skiptir máli að minnka sóun. Þannig að öll orka, hún á að verða fullnýtt eftir því sem að hægt er og af því að orkusparnaður er ódýrasti virkjanakosturinn. Fjölnýting getur líka falið í sig verðmætasköpun eins og við sjáum gott dæmi í Svartsengi þar sem að jarðhitavirkjun hefur fylgt
mikil tækifæri í ferðaiðnaði og snyrtivöruframleiðslu meðal annars. Hvað varðar umhverfið þá ætlum við að gæta að náttúruvernd og lágmarka umhverfisáhrif við allar framkvæmdir sem tengjast orkuinnviðum og við munum umgangast auðlindina með sjálfbærum hætti þannig að hún nýtist til langrar framtíðar. Samfélag og efnahagur, þar áherslan á það að samfélagslegur ábati af nýtingu orkugjafa landsins sé hámarkaður og að þjóðin njóti ávinnings en öll starfsemi og daglegt líf byggir á aðgengi að orku á samkeppnishæfu verði. Og ávinningur samfélagsins getur meðal annars falist í umsvifum og verðmætasköpun í hagkerfinu, bættum búsetuskilyrðum, hagstæðu orkuverði fyrir almenning og samkeppnishæfu orkuverði og rekstrarumhverfi fyrir atvinnulíf, bara samkeppnishæfni landsins hreinlega. Og svo það náttúrulega arðgreiðslur fyrirtækja til samfélagsins og auðlindagjald líka, en við erum ekki einblín á það heldur erum við líka að horfa á umsvif í samfélaginu. Skattar og tekjur vegna orkunýtingar til landeiganda og nær samfélaga, lágmörkun umhverfisáhrifa og aukið orkuöryggi. Þessi vinna byggir síðan öll á undirstöðum sem eru þá gildin okkar sem eru sjálfbær þróun og 3 víddir sjálfbærar þróunar, samfélag, efnahagur og umhverfi. Kolefnishlutleysi, þjóðhagsleg hagkvæmni, almannahagsmunir, jafnræði, gegnsæi og samráð, tæknilegt hlutleysi, markaðslögmál og verðmætasköpun og samkeppnishæfni. Við ætlum að hafa öflugt rannsóknar- og nýsköpunarumhverfi og alþjóðlega samkeppnishæfan þekkingariðnað eins og hann kom inn á ræðumaður sem var á undan mér. Og samhæfingi í stjórnsýslunni þannig að stjórnsýsla og ferli orkumála verði skilvirk og samþætt og það sérstaklega tekið fram að leyfisveitingaferli skuli vera skilvirk og ekki taka lengri tíma heldur en í þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við. Í hnotskurn þá myndi ég segja það að áherslan í stefnunni sé á endurnýjanlega orku og loftslagsmál. Sjálfbærni höfð að leiðarljósi og orkuöryggi tryggt eins og við fengum nú aldeilis áminningu núna í kringum síðustu áramót þegar aðventustormurinn kom og tók út rafmagnið í heilum landshluta í fleiri daga. Það var ekki alveg í lagi og mér er að segja farsímasamband allt út þannig að þessa hluti þarf að skoða og gera áfallaþolnari og traustari. Samfélagslegur ábati á orkuvinnslu sé hámarkaður, nærsamfélag noti ávinnings, aðgengi að orku og styrking flutningskerfis víð landið, að orkumarkaður sé virkur og samkeppnishæfur, að orkuverð sé sanngjarnt og samkeppnishæft rekstrarumhverfi. Að sé sátt vernd og nýtingu enda umhverfisáhrif lágmörkuð og stefnan var unnin með lýðræðislegum hætti og nefndarmenn býsna samhljóða. Það var nefnilega svo ánægjulegt að sjá það hvað þó að þarna mættist hópur með ólík sjónarhorn þá í rauninni þegar við vorum búin að fara yfir þetta saman og tala saman oft og lengi þá var þetta kannski frekar spurningum áherslumun heldur en beinan ágreining hlutina. Þannig að þetta var bara mjög ánægjuleg vinna og reynsla. En svo komi nú aftur að orðaskýinu sem var til á þessum fundi hjá Samorku, þá myndi ég segja það að stefnan okkar eins og hún í dag endurspegli nokkuð vel þessar áherslur sem að komi fram þar. Og já, ég vil bara þakka fyrir athyglina. Takk fyrir. Spegli nokkuð vel
þessar áherslur sem að komu fram þar. Og já.
gestir. Velkomin tilbaka eftir kaffihlé. Nú eru nokkur erindi, mjög fróðleg og áhugaverð. Og við byrjum á orkuöryggi í 2 áttir. Það verður Lennart Bernsten frá meistari í rafeindafræði og ráðgjafi frá Svíþjóð. Gjörðu svo vel. Góðan daginn i Reykjavík frá Göteborg och Svíþjóð. My name is Lennart Bernram and I have been working for the energy company in Gothenburg called Göteborg Energi for almost 40 years with energy planning as operating manager and as head of the security department, but also as a teacher at Chalmers University of Technology for 30 years, teaching how to build an electrical distribution system and how to run it. Now I'm working for the city of Gothenburg with a project called Fundurinn, and I'll talk more about that later. Thank you for inviting me to this seminar, and I would like to use this opportunity to talk about 2 different ways to increase the possibility to deliver energy in a reliable way. First, I'll start with a hands-on method to cope with Mother Nature and the weather conditions we have to live with here in Gothenburg. As you might know, Gothenburg is situated on the front side of Sweden, on the west coast, close to the sea. We normally don't have the strong winds you sometimes have in Iceland, but when it's blowing more than 15 meters per second and no rain, we will have a growth of sea salt on the outdoors 130 kilowatt switchgear, resulting in electric arcs over the insulators. We have 2 big transformer stations in the western part of Gothenburg, which were built in late 60s, early 70s, and at that time, when strong winds were coming, the staff washed a measuring insulator clock with distilled water and measured the conductivity to see if it was possible to flush the switchgear under voltage with a fire hose, or if they had to disconnect it from the grid and flush it with the fire hose, or if they had to wash every insulator clock by hand. In the beginning of the 80s, the switchgears were equipped with an automatic watering system that rinsed the switchgear in a very intensive way. In fact, it was spectacular, especially at night with the whole facility illuminated. When weather forecasts said wind from southwest to northwest over 50 meters per second, the rain system should be on for 1 hour and off for 3 or 4 hours, and so on until the wind had abated. If the wind was over 24 meters per second, the rain was on for 1 hour and off for 1 hour, and so on as long as needed. With this method, we could maintain delivery of electricity in a secure way until 2 years ago. At that time, both switchgears were replaced with gas-insulated indoor switchgears, SFCs, and the rainmaking system were out of date. This was an example of a hardware method to have the energy system work in a secure way. Now I changed to a software method that gives us a possibility to deliver energy to socially important customers in times of shortage of power, and that is called Fundurinn. In Sweden, we have an excess of electrical energy, but sometimes we might have a lack of electrical power. For example, in winter, when there is no wind, cold, and the industry is running at full capacity. Or in summer, where seawater is too warm to cool down the nuclear plants. Before 2011, all customers were equal. The summer house and the hospital had the same importance, and it was against the law to favor a customer. When the only way to keep the nationwide electrical system alive was to disconnect customers, we could only make areas de-energized, not single customers. Then the law was changed, and the Swedish Energy Agency could start the initiation of Fundurinn.
Fundurinn can be summarized as a planning process during which state authorities, county administrative boards, municipalities, and electricity network companies work together to develop data to be able to prioritize socially important electricity users with manual consumption disconnection. The purpose of the control planning is to ease the societal consequences that arise if the disconnection needs to be done when there is a power shortage. During the years 2004 to 2011, the Swedish Energy Agency, together with other authorities, developed the project. A first national planning round for Fundurinn was carried out in 2011. The Energy Agency shall initiate a national planning round every 4 years. We are right now working with a third planning round. The planning process starts when government agencies identify socially important activities and important electricity users in their own business and within their area of responsibility. Today, much of the socially important private and public authorities therefore need to interact with private actors within their sectors to obtain data on essential electricity users which they wish to prioritize. Identification and priority classification of socially important users are included in a document called Planning Document 1, which is then sent to the relevant county administrative boards. In this Planning Document 1, each socially important user is registered with name, address, and global service relation number, which is the GS1 identification key used to identify the relationship between the electricity network company and the user. This unique identifier is comprised of a GS1 company prefix, a service reference, and a check digit, in all a total of 18 digits. In the matrix with all data needed about the customer, we also must enter the priority of each customer. The Fundurinn regulation set out 7 priority classes. Actually, there are 8, but the last one is for the ones that is not prioritized at all. Highest priority has electricity users who already in the short term, hours, 1 to 3 hours without electricity, have a major impact on life and health. Second come electricity users who already in the short term have a major impact on functionality of society. Then come the 2 classes of users who have an impact on life and health and functionality of society if we have a lack of power for a couple of days, 3 or 4 days. Number 5 includes electricity users representing high economic values, big companies, factories, so on. Number 6 includes electricity users of major environmental importance. And number 7 includes electricity users of major importance for social and cultural values. The highest priority gives 7 points to the cable the customer is connected to, and the customer with high social and cultural values gives 1 point to the cable. Step 2 is when the county administrative board initiates, coordinates, and leads the work in the county. They also identify the socially important electricity users in the county according to step 1, from their point of view. This data is compiled with the input of other government authorities and then added to the Planning Document 1 and sent to the municipalities concerned. In step 3, the municipality identifies socially important activities and socially important users within the municipality's own business and within its geographical area. The work is carried out in cooperation with actors engaged in activities in the geographical area of the municipality. This may be, for example, actors in the health and transport sector,
grocery store, or gas stations. Everything what is needed to run the city. Where the municipality has set priority class on all identified socially important electricity users and added it to the planning document 1, it is sent to the relevant electricity network company in the municipality. Step 4 is when the electricity network company specifies which electricity line in planning document 1 the identified essential electricity user is connected to. They then send planning document 1 back to the municipality concerned. Step 5, based on the submitted data, the municipality makes a proposal for ranking electricity lines in the municipality and sends this to the county administrative board. This proposal is made in planning document 2. In this document, each cable has got a score depending on how many customers and their individual priority that are connected to the cable. Well, one must know that 5 customers of priority 5, high economical value, give more than twice the score of a hospital. And it is the municipality's responsibility to adjust for this and list the socially important customer in the right order. In step 6, the county administrative board, together with municipalities, are ranking the power lines in the county. And that's done in planning document 3. After the rating, the county administrative board imports the dossier into planning document 4 and returns it to the relevant electricity network companies. The county administrative board also sends planning document 4 with all the county's ranked power lines to the authority Svenska kraftnät. Svenska kraftnät is the authority responsible for ensuring that Sweden's transmission system for electricity is safe, environmentally sound, and cost-effective. They also have the responsibility that the electrical system is in balance. In the last step, the electricity network company adds lines and installations that are crucial to their ability to deliver electricity in a secure way to socially important electricity users. This step concludes the control plan. The whole process takes about 2.5 years. But everybody is not working all the time. Perhaps you can get a better picture if we look at this flow chart. And we start up in the left-hand corner, and that's where the Swedish Energy Agency starts the process. Then we go one step to the right, and the state agencies put in the information from their fields in the planning document 1. And another step to the right, the county administrative board delivers information to the municipalities. They put in their information and delivers the planning document 1 to the network companies. And that's the last step to the right. The network companies put in the cables and then returns it to the municipalities. And then we go one step to the left. The municipality prioritizes the cables and delivers it to the county administrative boards. The last step to the left, in the middle of the page, and they do the documents 3 and 4 and gives the prioritizing for all cables in the county, and they hand it over to the networks and then to Svenska kraftnät. When Svenska kraftnät realized that we have a lack of power, they will give an order to 9 control rooms in Sweden to start Fundurinn, and then they have 15 minutes to execute it. Fundurinn has never been used in practical life in Sweden, but for every day we are coming closer to the day
it will be tested in real life. And we have been very close at several times. We do have lots of electrical energy in Sweden, but sometimes we don't have so much power. And it will be very interesting to one day test studying the hard way. Thank you for listening. Thank you, Lennart, for a very interesting presentation. En Lennart talaði frá Svíþjóð. Næsta dagskrá er raforkuöryggi á heildsölumarkaði og það er Kristín Haraldsdóttir, lektor við lagadeild HR og formaður starfshóps raforkuöryggi á heildsölumarkaði. Gjörðu svo vel, Kristín. Kæru ársfundargestir, ég ætla í erindi mínu að fara nokkrum orðum vinnu starfshóps ráðherra sem var falið að fjalla öryggi framboðs raforku á heildsölumarkaði. Ég mun rifja upp tilefni vinnunnar og hlutverk starfshópsins og fara yfir helstu ábendingar og tillögur. Nú, þegar að starfshópurinn var skipaður, þá voru uppi áhyggjur af því að sú staða gæti komið upp að framboð raforku til almennra notenda yrði ekki nægjanlegt. Framleiðendur sæju meiri hag í því að selja raforku til stórnotenda heldur en almennra notenda. Þá var á það bent að það lægi ekki fyrir með skýrum hætti hver bæri ábyrgð á að tryggja framboð til almennra notenda eða með hvaða hætti. Nú starfshópnum var falið að greina og kortleggja heildsölumarkaðinn og leiðir til úrbóta og leggja mat á þörf á lagabreytingum til þess að skýra ábyrgð og tryggja úrræði til að ekki kæmi til raforkuskorts á almennum markaði. Nú í svona helstu aðalatriðum má skipta umfjöllun starfshópsins í skýrslunni í 3 efnisflokka. Í fyrsta lagi almenna umfjöllun raforkuöryggi og þörfina á að það liggi skýrt fyrir hvað fellur þar undir og hvað sé fullnægjandi raforkuöryggi. Í öðru lagi umfjöllun virkni heildsölumarkaðarins og hvaða úrbóta sé þörf og svo í þriðja og síðasta lagi ábyrgð og úrræði sem að þurfa að vera til staðar ef að heildsölumarkaðurinn virkar ekki sem skyldi. Nú, raforkulögin grundvallast nefnilega á því að virkur markaður tryggi fullnægjandi framboð. Efnistök og áherslur í skýrslunni taka mið af því að því leyti að fyrst er fjallað virkni heildsölumarkaðarins og hvaða úrbóta er þörf, en síðan ef að markaðurinn virkar ekki, þörfina á að fylgjast með því hvort svo sé og hvaða úrræði þurfa að vera til staðar. Og ég mun svona í erindinu hér á eftir fylgja þessum 3 köflum í skýrslunni. Og fyrst þá víkja þessari almennu umfjöllun raforkuöryggi. Nú hvað það varðar, þá leggur starfshópurinn í fyrsta lagi til að gerð verði breyting á gildandi lögum og að skýrt verði kveðið á að það sé markmið laganna að tryggja fullnægjandi raforkuöryggi.
eins og lögin standa núna og markmiðsákvæði þeirra, þá kemur ekki annað fram en að það þurfi að tryggja öryggi kerfisins. Með því er ekki skýrlega vísað til framboðs raforku og taldi starfshópurinn að þið þyrfti að skerpa á þessum. En hvað er fullnægjandi raforku öryggi? Nú, hversu mikið öryggið á að vera er í raun pólitískt mat út frá ólíkum sjónarmiðum og þar á meðal efnahagslegum. Það væri mjög dýrt að ætla að tryggja algjörlega 100% fullt raforku öryggi. Lagt er til að í lögunum verði vísað til þeirra sjónarmiða sem skuli líta til og að nánari viðmið hvað sé fullnægjandi öryggi verði sett í reglugerð. Nú síðast en ekki síst er lagt til hvað þetta atriði varðar, þar að segja raforku öryggi, að það verði skilgreint í lögunum. Það er engin skilgreiningu að finna í gildandi lögum og að skilgreiningin taki skýrlega til öryggiskerfisins og flutnings- og framleiðslu getu. Og að hún verði sett fram í ólíkum tímavíddum, þessum fjórum tímavíddum sem að sjást hér á pílunum. Það er að segja í fyrsta lagi rauntímaöryggi, í öðru lagi framleiðslu öryggi til 1 árs, í þriðja lagi afhendingaröryggi til 2 til 5 ára sem að taki þá til flutnings- og framleiðslu getu, en starfshópurinn beindi sjónum sínum eins og fram hefur komið aðeins að framleiðslugetunni og að þessum þætti, þessari sterk rauðu pílu þarna, en síðan þarf líka að skilgreina öryggi út frá langtímaöryggi til alltaf 10 ára. Og það er sem sagt lagt til að þetta verði sett fram í lögum. Nú, í umfjöllunum virkni heildsölumarkaðar var fjallað bæði aðstæðurnar á markaðnum og komið fram með ábendingar. Það þekkja það nú flestir að aðstæður almennt séð á raforkumarkaði á Íslandi eru mjög sérstakar og frábrugðnar því sem að gengur og gerist í flestum ríkjum í kringum okkur. Þar ber kannski fyrst að nefna að Ísland er einangrað raforkukerfi. Það er ekki tengt við önnur lönd eins og ansi mikið var fjallað hér í kringum 3. orkupakkan. Nú, þá er mjög hátt hlutfall framleiðslugetu bundið í langtíma samningum til stórnotenda og í þriðja lagi þá er fyrst og fremst verið að nýta endurnýjanlega orkugjafa þar sem að undirbúnings- og uppbyggingartími er mjög langur. Allt er þetta atriði sem að skipta máli þegar verið að fjalla öryggi framboðs raforku, en starfshópurinn, hann hafði þetta í huga en leggur ekki til hennar breytingar sem að hefðu áhrif á þetta, heldur horfir þá fyrst og fremst á þessar sérstöku aðstæður sem á heildsölumarkaðinum. Og þær eru nú ekki hliðhollar virkni markaðarins. Fæð og stærð aðila skiptir í því sambandi máli. Það er engin formlegur heildsölumarkaður eins og víðast hvar í kringum okkur og fyrirtæki eru lóðrétt samþætt í þeim skilningi að þau eru bæði í framleiðslu og sölu og selja þá gjarnan til eigin notenda en ekki gegnum heildsölumarkaðinn. Nú, ég get slegið hér upp mynd sem að Efla dró upp fyrir starfshópinn. Þetta er einfölduð mynd af vinnslu og rafmagnssölu á Íslandi í gígawattstundum miðað við 2018 og hún kannski segir ekkert mikið annað en það sem ég er búin að segja. Það eru mjög sérstakar aðstæður hér á heildsölumarkaði. Landsvirkjun er nánast eina fyrirtækið á söluhliðinni á heildsölumarkaði til almenna markaðarins. Það eru 2005 gígavattstundir í heildina sem fóru þarna í gegn 2018. Önnur framleiðslu og sölufyrirtæki eru þá að selja beint inn á almenna markaðinn. Stórnotendur eru þarna með lungan af orkukaupunum á markaðnum. Þannig að þetta er í sá raunveruleiki sem að til staðar er á heildsölumarkaði og er ekki vænlegur til þess að tryggja virkni hans.
Staðan er sú að verðmyndun á þessum markaði er afskaplega ógagnsæ og það skortir á skýr skilaboð á markaðnum. Og hvað þýðir það? Jú, það þýðir það að markaðurinn er ekki að bregðast við skilaboðum og skortur getur myndast. Það er því tilefni til að huga að öryggi framboðs óháð því hvernig staðan er akkúrat núna. Það er að segja hvort að það sé umfram eftirspurn eða umfram frambúð. Þetta er bara hætta sem er í kerfinu okkar sem við þurfum að hafa einhver úrræði til. Og fyrsta sem að starfshópurinn skoðaði var þess að hvernig getum við bætt eða aukið virkni markaðarins. Hvernig getum við látið markaðinn tryggja betur öryggi en í dag. Og þá var fyrst horft til gagnsæis og í því sambandi talið æskilegt að sett verði að fót kauphöll með raforku eða einhvers slags heildsölumarkaður sem tekur mið af þessari sérstöðu markaðarins. Nú Landsnet hefur verið með þetta verkefni í vinnslu, þannig að starfshópurinn fór ekkert nánar ofan í það, en tekur hins vegar fram að það sé æskilegt að slíkum markaði væri komið á ef að það er hægt að taka mið af sérstöðu markaðarins. En óháð því hvort að slíkum markaði yrði komið á, þá bendir starfshópurinn á að það sé þörf á að stuðla að fjölgun aðila á sölu hliðinni, þannig að virknin aukist. Í því sambandi er horft til í fyrsta lagi þess hvort að hægt sé að stuðla að því að allir framleiðendur selji í gegnum þennan heildsölu markað. Það er horft til þess að það þarf að rýna það hvort að það sé hægt að ná notendum inn á markaðinn og í því sambandi horft til þessara stórnotenda sem eru með þetta mikið hlutfall af notkuninni, en í því sambandi nota beinni er mikilvægt einmitt út af því hversu hátt hlutfall þeirra er að stíga varlega til jarðar og greina mjög vel hver yrðu áhrifin af því. Í þriðja lagi þá er bent á að það þarf að huga að aðgangshindrunum að markaðnum, hvernig er hægt að tryggja það að nýir aðilar eigi auðvelt með að komast inn á markaðinn eða auðveldara og í því sambandi kannski bent sérstaklega á vindorkuna út af þeim tækifærum sem þar leynast og mikilvægi þess að þeir hafi vindorkuframleiðendur njóti jafnræðis í aðgengi að breytilegri orku. Þannig að þetta nú svona meira ábendingar heldur en að það sé einhverjar aðgerðir sem beinlínis er hægt að leggja til, enda er þetta stundum og mikið af þessu bundið í samningum, en engu að síður þá er rétt og bent á að þetta þurfa að rýna betur. Nú, hvað varðar þá þann þátt sem að lítur að ábyrgð og svona úrræðum, þá fjallaði starfshópurinn og rýndi raforkulögin út frá því hvernig ábyrgðin liggur og hvort þörf sé á úrbótum. Það var niðurstaðan að það sé þörf á að skerpa á hlutverki Orkustofnunar við eftirlit með þróun framboðs og eftirspurnar raforku og lagt til að stofnuninni verði falið að skilgreina öryggismörk og vinna eða láta vinna skýrslu á 2 ára fresti áætlaða þróun framleiðslugetu og eftirspurnar. Og það er verið að vinna í dag skýrslur og meta orku öryggi til framtíðar, en þarna er verið að kalla eftir skýrslu sem að horfir á þetta alfarið út frá öryggi framboðs raforku. Nú hvað úrræði snertir, þá skoðaði starfshópurinn ýmsa möguleika. Lagt er til að Orkustofnun fái úrræði sem feli í sér sem minnst inngrip á markaðinn. Þar að ræða 2 tæki, annars vegar útboð á valréttarsamningum að draga úr notkun. Það eru samningar sem eru gerðir við notendur að draga úr orkunotkun við ákveðnar aðstæður. Hér er einkum horft til þess mikla tæknilega sveigjanleika sem er í kerfinu út af stórnotendunum og þessu mikla magni sem þeir nota.
Hins vegar geti Orkustofnun boðið út samninga sem fela það í sér að framleiðendur fái greitt fyrir að tryggja afl í kerfinu. Svona svokallar afltryggingar. Það eru til ólíkar útfærslur á slíku tæki, en lagt til að Orkustofnun hafi þá í raun og veru val það hvernig slíkir samningar eru útfærðir bara miðað við aðstæður. Nú, þetta eru fyrirmyndir af þessu í löndunum í kringum okkur og regluverk Evrópusambandsins tekur til þessa tegunda af samningum út frá ríkisstyrkjareglum, þannig að það þyrfti að huga að því regluverki. Nú, það kom líka til skoðunar hvort það væri réttara að Landsnet væri með þetta hlutverk. Það er þannig í mörgum landana í kringum okkur að það eru flutningsfyrirtækin sem sjá þetta, en niðurstaðan var sú að út frá eignarhaldi Landsnets þá væri það ekki heppilegt. Nú, þessi úrræði þeim er ætlað að tryggja svona almennt séð jafnvægi í framboði og eftirspurn raforku. Það er ekki verið að horfa þarna sérstaklega á einhvern hluta markaðarins og í þeim felast ekki sérstök tæki til þess að vernda almenna hluta markaðarins. En það er mat starfshópsins að þessi úrræði eigi að tryggja fullnægjandi öryggi fyrir alla. Það er hins vegar var litið til þess hvort að það væri hægt að tryggja öryggi sérstakra aðila og í raforkutilskipunin af henni leiðir að það er heimilt að tryggja sérstaklega framboð raforku til heimila og smærri fyrirtækja. Á þetta er bent í skýrslunni en ekki farið nánar út í það. Þannig að þetta eru svona kannski í mjög grófum dráttum, svona helstu atriði úr skýrslunni. Það má segja að svona kannski megin skilaboðin séu þau að markaðurinn, ef hann virkar þá eigi ekki að þurfa að vera með inngrip, en það sé hins vegar nauðsynlegt á öllum tímum að slík úrræði séu til staðar og því er mikilvægt að huga að því. Alveg óháð stöðinni. Takk kærlega fyrir. Við þakkum Kristínu fyrir afar áhugavert erindi og næsta á dagskrá er komið að loka erindi hjá okkur. Það er orkuskipti í samgöngum, en það er sá málaflokkur sem er mikið starf í og það eru Jón Ásgeir Þorvaldsson, sérfræðingur og Anna Oddóttir, sérfræðingur sem frá Orkustofnun sem er flytt erindi. Fyrir svo vel. Góðan daginn, kæru fundagestir. Anna-Lía heiti ég og með mér er hann Jón Ásgeir og við vinnum sem sérfræðingar innan orkuskiptateymis á Orkustofnun og okkur langar aðeins að kynna fyrir ykkur niðurstöður skýrslu sem Orkustofnun var að gefa út endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi. En áður en við gerum það, þá langar mér aðeins að útskýra fyrir ykkur ástæðuna fyrir því af hverju Orkustofnun er að safna þessum gögnum. En það er eiginlega þríþætt. Í fyrsta lagi eru það lög hlutverk Orkustofnunar, en Orkustofnun er heimilt að krefjast gagna framleiðslu, innflutning, geymslu og sölu á eldsneyti. Og árlega þá fáum við skýrslu frá olíufélögunum allt eldsneyti sem þeir selja og skipt upp eftir notkunarflokkum. Í öðru lagi eru það kröfur í lögum endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi sem er byggt á RED 1 tilskipuninni, en þar er krafist að söluaðilar er skylt að tryggja að minnst 5% af heildarorkugildi eldsneytis til notkunar í samgöngum á landi sé endurnýjanlegt og uppfylli sjálfbærniviðmið. Og til að tryggja þetta skila til okkar svokallari sjálfbærni yfirlýsingu sem fylgir hverjum farmi af innfluttu eldsneyti og það er þá með staðfest að eldsneyti sé endurnýjanlegt og uppfylli þessi viðmið. Og í þriðja lagi
eru það kröfur í reglugerð gæði eldsneytis sem á ábyrgð Umhverfisstofnunar en Orkustofnun safnar þessum gögnum. En þar krafist af byrgjum að skila inn skýrslu styrk gróðurhúsalofttegundir á afhentu eldsneyti á landi og frá og með árinu 2020 skulu byrgjar smám saman draga úr losun gróðurhúsalofttegunda á vistferli fyrir hverja orkueiningu úr eldsneyti og afhentur orku að minnstakosti 6%. Og út af þessi gögn sem við söfnum þá gefur Orkustofnun út talnaefni og skýrslu sem að Jón Ásgeir ætlar núna aðeins að fara og kynna okkur niðurstöðurnar. Frá innleiðingu laganna laga endurnýjanlegt eldsneyti hafa olíufélög valið að nota íblöndun til þess að ná sínu 5% orkuhlutfalli endurnýjanlegu. Hérna sjáum við hvernig íblöndun í etanól, íblöndun í bensín, etanól í bensín var árið 2019. En á appelsínugulu línunum sjáum við samdrátt í losun sem að etanólið hefur staðfest og svo hversu mikið hlutfallslega af framleiðsluaðferðinni blandað. Þetta gefur okkur að veiðið meðaltal fyrir árið 2019 etanólið með 57% samdrátt miðað við hefðbundið eldsneyti í gróðurhúsalofttegundum og meðal íblöndun var 3% í heildarsölu bensíns til 2019. Hérna svipuð mynd fyrir lífdísilolíuna sem blönduð í dísilolíu. Á appelsínugulu súlunum sjáum við þann samdrátt í losun sem að hver framleiðsluaðferð að gefa og svo bláu súlurnar hlutfallið af lífdísilolíunni sem af heildarsölu. Þetta gefur okkur vegið meðaltal 78% samdrátt miðað við hefðbundið eldsneyti og meðal íblöndun í dísilolíu til nota til samgangna á landi var 8,3% 2019. En ef við förum kannski, skoðum aðeins söguna, að hérna mynd sem sýnir orkunotkun í samgöngum á landi sögulega aftur til 1982 í orkugildum terasúl. Við sjáum að þarna koma svona ákveðin stígandi í þessu frá upphafi tímabilsins og inn koma eiginlega 2 bylgjur. Það var í kringum 2005, 6 og 7 sem að fyrri bylgjan hápunkti og eftir hrunið kemur smá samdráttur sem að má rekja kannski til minni umsvifa og orkus nýtnari ökutæki sem kom inn á þessum tíma. En svo sjáum við þegar ferðamennirnir byrja að flykkjast til landsins að þá fer orkunotkunin aftur upp og nú bara á síðasta ári sjáum við að ákveðnum toppi náð og fer sennilega ekki yfir þann topp í bráð. Hér svo orkuhlutfallið af þessari eldsneytisnotkun skipt eftir hvað hlutfall bensín á í orkunotkuninni, í bláu línunni, dísilolían og svo endurnýjanlegir orkugjafar. Bensínið þarna yfirgnæfandi nærri 80% á fyrri hluta tímabilsins, en svo fara hlutirnir að breytast þarna aldamótin og nær dísilolían yfirhendinni fyrir nokkrum árum. Við sjáum líka að endurnýjanlegt eldsneyti nær þarna að komast af stað upp úr 2010. Lög endurnýjanlegt eldsneyti taka gildi 2014 og 5% krafan kemur inn 2015. Og þar sjáum við smá svona stökk í tölunum. En getum skoðað það betur á eftir. En ef við horfum aðeins á
bensín orkuhlutfallið og bætum inn mynd með nýskráningarhlutfalli bensínbíla af heildar nýskráningum ökutækja á þessu tímabili. Og þá sjáum við að það er nokkuð sterk fylgni þarna á milli orkuhlutfallsins og nýskráningarhlutfallsins. Og nokkuð svipaða sögum að segja dísilolíuna. Þessar tölur svona fylgjast merkilega mikið. En þá væri gaman að sjá, þá sjáum við hérna endurnýjanlegu fylgnina. Orkuhlutfalli er stígandi og nær núna 9,2% af heildarorkunotkun í samgöngum á landi og nýskráningarhlutfall nær 14% á sama ári. Inn í þessum tölum eru allar bifreiðar, fólksbifreiðar, sendibílar, hópbílar og vörubifreiðar og er hlutfallið 14%. Svo ef við bætum inn í þessum tölum teljast líka tengiltvinnbílar sem hálfur rafbíll eða hálfur endurnýjanlegur bíll. Mikið stökk var í nýskráningarhlutfallinu núna í ár og er hlutfallið 30%. Svo getum við kannski leikið okkur aðeins og séð ef við skráum tengiltvinnbíla sem alveg endurnýjanlegt ökutæki og þá erum við 38%. Og ef við skoðum bara fólksbíla og þá sjáum við að hlutfallið er 45% á þessum af ári. En svo sjáum við ef við bætum annarri línu inn sem er þá fjöldi nýskráninga á þessu tímabili. Við sjáum að það er miklar nýskráningar hérna í kringum þegar ferðamönnum er að fjölga á landinu og svo fer það eiginlega beint niður á við frá 2017 en hlutfallið hækkar hratt. Þannig að það kannski sem við þurftum helst að reyna að stefna á er að þegar nýskráningarnar í fjölda aukast aftur. Því það er væntanlega yfirvofandi kannski eftir nokkur ár. Að við höldum þá allavega í þessi nýskráningarhlutfall á endurnýjanlegu bílunum. Að við missum það ekki aftur niður fram líða stundir. Þannig setti ég svo hérna inn nýskráningarhlutfall á bílalegu bílum, tók það út fyrir sviga. Það séu að það er nokkuð jafnt, 45%, 55% fram til 2018. Þá riðlast aðeins til, það koma inn 2%. Nýskráningar eru bílar sem nota endurnýjanlegt eldsneyti og 10% þegar hálft ári liðið af 2020. En þarna sjáum við líka að fjöldinn skekkir þetta kannski aðeins, fjöldi nýskráninga, en hann var aðeins 1000 bílar þegar hálft ár var liðið núna 2020 og gefur í raun sama fjölda af nýskráðum bílum sem nota endurnýjanlegt eldsneyti árið 2019 og hálft ár 2020 ef við tekið til fjölda bíla. Ef við skoðum svo aftur þessa mynd og einblínum aðeins á grænu línuna sem er það kannski niðurstaða erindisins, hvernig við orkuskiptin eru samsett hjá okkur 2019 og sjáum við hvernig metanið sem er gula línan hefur fylgt okkur alveg á tímabilinu og hækkar upp og stendur svo til staði í kringum 1% af heildarorkunotkun í samgöngum á landi
Svo komin lögin endurnýjanlegt eldsneyti 2014 sem gera kröfu 3,5% orkuhlutfall endurnýjanlegt sem nær svo verður 5% 2015. Þá sjáum við lífdísilolían kemur inn til íblöndunar og nær jafnvægi 4% eftir að lögin tóku gildi. Við sjáum líka að leið og 5% talan tekur gildi 2015 og þá kemur inn íblöndun á etanól í bensín sem bláa línan og hún nær líka jafnvægi nokkuð fljótt. Það sem er á hraðri uppleið virðist vera eru rafbílarnir og þarna er áætluð raforkunotkun rafbíla á landinu en hún það nemur 2,8% orkunar sem af heildarorkunotkun í samgöngum á landi og heildartala 9,2% og við erum þá á góðri leið með að ná markmiðum okkar 10% árið 2020. Þess má geta að eins og Anna sagði áðan með reglugerð gæði eldsneytis að hún tekur gildi núna í ár og getum við það átt von á jafnvel hærri íblöndun á lífdísilolíu og etanóli á þessu ári. Svo að lokum vildi ég bara minna á talnaefni Orkustofnunar sem inn á vefnum okkar. Það eru ýmis gögn alls konar orkunotkun. Bæklingurinn einnig endurnýjanlegt eldsneyti aðgengilegur á heimasíðunni okkar. Svo bara að nefna að ný eldsneytisspá væntanleg fyrir árslok og minna líka á auglýsingu Orkusjóðs þar sem að innviðastyrkir fyrir vistvæna bílaflota eru auglýstir og verkefnastyrkir fyrir haftengda starfsemi. Endilega kíkja á það fyrir áhugasama. En þá þakka ég bara fyrir mig, okkur. Kæra þakki fyrir þetta. Greinilega mikið að gerast í orkuskiptunum. Nú komið að lokum þessa fundar. Ég vil þakka öllum frásögumönnum fyrir afar áhugaverð og upplýsandi erindi. Það er greinilega mikið að gerast í orkumálum hér og þar á fjölda sviða. Ég vil einnig þakka fjölda áhorfenda sem fylgdust með okkur á vefnum. Þeir voru nokkur hundruð. Horfa má aftur á þessi erindi á vef Orkustofnunar, fara bara aftur inn, væntanlega komið inn á morgun eða hinn. En þar má einnig sjá ýmislegt annað eins og ný útkomna ársskýrslu starf stofnunarinnar. Þar að finna margvíslegan fróðleik ýmislegt sem ekki hefur verið fjallað hér í dag. Og að lokum, kærar þakkir og gangi ykkur vel.